ara. Hello viewers! Welcome sa Terminal Market, Iloilo City. Charot. Ari ko di subong guys, sa sulod sang Terminal Market, plano ko magbakal sang tambo, gata, mais, okra, tagabang, kakun ano pagit nga mga panakot sa akon nga himuon nga tambo. Pero antes ko tumagkanto sa ulutanan, mahapit ko di anay sa karnihan. Kay gusto ko magpa-frita bala guys. Ina balang do o paano na mag-slice sila nga do kanipis sa karne. So ari diri ko masulod. Tapos nami diri ko noon sinawal diri ka gid ma-market kay syempre madamo ka di sang pilian. Pwede pang do karne frita. Pilang kilo? Tunga lang guro ka. Ari kali barato ding ila karne wa. Hi Rose. Hi. Thank you. Ma'am, tambo nay. Harap mais. Wala na. Balang kaygo lang da. Gabang pulo ang balat si Ninit ko. Tapos ano ni? Gabang pulo bulat na. Pasayan lang guro ako ni butang. Dito dahil siyang banagay ito. Hindi lang ka. Banag. Pilan? Nasa tampers na dahil. Bali 20 lang. 20 lang. Kaygo lang to bala. Sige ah. Ari ah. Sweet ham lang isa. Guys, ari na ang akon mga ingredients sa akon nga tambo. Una, ara ang tambo sa Tagalog, I think labong. Tapos, ara siya ang mais. Plus, syempre, tagabang or saluyot. Okra. Gata. Ayan. Pugaon talang na iyang gata. Mas nami. Kaya yung fresh. Kaya yung gata, diba? Tapos, instead sang siling nila nga suso or shrimp, offer sang nagbaligya ginasakon banag. Banag daw ning tawag. Sige. Ara o. So, i-try ta. Na. Okay. Amo lang ng ingredients ang akon subong. Tambo nga may gata. Maluto na tabala. Una ko niya pagpabukal sang akon nga tambo, iula ko ni siya anay para ang pait niya madula gid bala. Islan ko lang siya karon sang bag-o naman nga tubig para pabukalan. Ari na siya, ang ikaduwa ko na nga pagbutang sang tubig, pabukalan ko naman siya anay. Para guys, timplahon ta sa asin, tapos bitsin. Optional lang ang bitsin, depende sa inyo. Tapos, next ko na dira ang akon mais. After sinaibutang ko naman ang akon iban nga gulay, like okra,
Bombay. Dugangan ko lang ang asin kay do para sa akon malasay siya. Pero depende japon sa taste nyo guys. Kung ano kadamo asin, ibutang nyo kag bitsin. Ang iban kung wala sila like seafoods like pasayan or suso, banag, pwede gid ka mo magbutang sang nor shrimp. Pero kay may banag po, hindi na kinanglan. Para siya guys ang banag, bali ginpaluad na siya anay sa tubig tapos para magwa ang iyang mga higko antes naton ibutang sa aton nga tambo. Pwede ko na ibutang akon nga banag para medyo damo na siya guys pero okay lang mas namin kung damo. So ara hindi taman siya patamaan gid sang pabukal kay basi magkusog ang aton nga banag. Sakto lang pag nagbukal na siya butang ko ng gata. Dili ko guys galuto sa akon dirty kitchen sa likod kay mahangin diri matawhay kag kanami pamatian kisa ang mga huni-huni sa mga pispis. Tuara ka lang sa farm, di ba? Muna ding background sang akon dirty kitchen, mga plants ko. Ara. Para ready ko na ang akon nga tagabang saluyot. Is ko ang tambo ninyo, may mais gid siya yan o. Ara o. Patangan nyo mais guys para mas manamit. Utang ka na ang aton nga tagabang. Pwede man kamo magbutang sang takway. So, ara. Next na naton ang gata. Ginpuga nga gata. Diba? Kanami gid siya sa aton nga tambo nga may gata. So, ara siya guys. Magbukal na siya karon, amo na siya ang pwede ta na siya bakiton para ready na sa aton nga lunch. Para guys luto na ang aton ginataan nga tambo nga may mais kagata. Luto na ang aton tambo kag inilangi ang akon nga version. Kada isa sa aton may lain-lain nga version sa pagluto pero ako ini lang ang pinakasimple ko nga ginbutang ang aton mga ingredients. Ang importante may ara lang siya gata. Ano ina gid siya ang importante ang gata pero may ara man siya tambo nga like ilaswa mo lang wala sang gata namit man siya.